kimpamangan apag maragul ing Labwad, Kapampangan. At inya mo namang makapagmulalang pasyalan at aliwaliwang kapiesta ng Timo Iligligan Parul at ing Sinukwan Festival. Bukod pa kareti balang balen at syudad keti Pampanga at ing gelingan karasking mialiwaliwang obra. Ang Timoking Guagua nung nuka rin, kilala laking pamandukit. Manibat kareng rebulto, altar, gamit pan display o mebles, agyurang agyong ihulma at pasantingan. At tsuya naman ing balen ning Santo Tomas, ay emo kilalang casket capital ning Pilipinas nung alimetong muna mang dadaywan karas kim pa magpasu. At bang lakwas pang pasik na nga ning gelingan dareng iskultor at magpasu at palabungan ning karelang talento, meto nga inisyatibo ing susulong daring miyaliwang aguman kayang panimuna ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Apin iti yung collaboration daring visual arts dareng adwang balen, ing kulyut at dukit. Kulyut ang pondukit sa collaboration niya po itang gagawan daring mandukit king Betis at itang Kukulyut king Santo Tomas. So ipihalo tal pisamput tala na sakit na bakanita at tindang reng skulptor Betis makakayabin apakit day no makanano lang yung galing da, iyabe da karetang pasuna rin king Santo Tomas. So basically, bala mo collaboration between aduang industry na sana eventually magkaroon na itang bala mo magkaaliwang mag-emerge. Lareng bisang mag-upgrade kareng talents da, kareng skills da, makanyan. So sana pauli na nining project kayo ni makapag-produce tamang makan. Agpangkarang focal persons ng programa ari Maestro Willie Layug at Precious Garcia, nasarang mas isulong pa ing pangatanyag na rin kabalen karasking kalalangan. Ita mo well-known ta nakitang culinary po paking visual, kareng sculptor, basta kaya katang artistic kay itang alos sa saludon na katang mabilog Pilipinas. Ita gagambulan tayo ito para lalo yung lumabong. Apining proseso ngayon. Ako pa salamat ko Pinkang Precious na at talagang tinggap de at embrace siya. Gagawan da naman kano ini para kareng susunod na henerasyon dareng Kapampangan. Tamo umpisan tayo mo itang process, ilang magpatuloy at ilang idea rin anak. Dakala ideas. Kami bala mo dinamilandalan. Kaya batila na. Dakala possibility ng potential. Agpang naman kang Santo Tomas Mayor John Sambo, masanting yang inobasyon ini kareng-karelang produkto. Kumbaga tuturuan ng ating mga kababayan sa pagdukit gamit ang materyales ay clay, no? Yun nga paso. Of course, it's another innovation, no? Another innovation, improvement sa ating product. Kaya malaking tulong ito. Makasawpya kanu ini karela lakos langening masyadong manawa ing kapanakitan dareng magpasu. Fortunately, right now, because of our economic situation, nakalupanin dati. And I believe yung pandemic talagang dakal na may manyalim pasu plantito, plantita. So siguro maging metong nga pa kare maging epekto na ita kasi nagka-rush buying that time. But again, dahil nga ang bayan natin ay kilala sa paggawa ng paso, so patuloy pa rin natin itong sinusuportahan at meron pa rin naman tayong mga kumpanya dito na nag-export hanggang ngayon at yung ating local market, especially di Santo Niño, Sapa, yan ho ang kabuhayan doon sa barangay na yan. Maragulya naman kano kapasalamatan isambo kareng utak na ng Sinukwan Festival. Sa mga tumutulong pa rin sa ating Sinukwan Festival para unang-una may continue natin ang ating kultura, ang ating tradisyon, tayong mga Kapampangan dito sa ating lalawigang Pampanga. Kaya napakaganda po ng inyong proyekto, hindi lang pang kultura, ngayon may kasama pang tulong pang ekonomiya. Samantala, anyawara ng Layug at Garcia ang kasawpan at suportada rin kaya katamong kabalen, bang maging matagumpela king karelang inisyatibo. Dakal po talaga sangkap para kami talaga, dakal ingredient. Yes. Nung pumisakap kami, tikdoyo kami. Yes. At may talakad tamo para pareho, para kaya katamo po ini. Man po para kaya kami, para kareng anak. Sabi ko kailangan tayong umpisan. Kasi nung ala pong mag-umpisa, hanggang niya mo pong idea.
And po pwede na one-time program mo. Kailangan talaga sustain tayong maluwat kasi naman po rin sabihan na first project, api na ito. Kailangan tayong ituloy-tuloy, diyan pang may bagsakitang mo munang proseso, kailangan tayong isundo at para isundo mo ito, kailangan mo yung suporta. May ka 2-day workshop para king kulyot at doki king dartang October 6 at 7 karing adwang balin. Malyari lang akit ding maging produkto keni king exhibit ng Sunukwan Festival king Disyembre. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.